Bonswar a tous, bienveni pou nou emision Nou Lar, Nou Lamizik, enn emision kot nou fer zot dekouver nou bann artis lokal. E zordi, mo ena le gran plezir pou akeyir enn artis, me li osi enn profeser de lamizik, e li ouver enn lekol dan so landrwa pou bann zanfan. E zordi, nou ena Krishna Poinen avek nou. Bonswar Krishna, sa va? Bonswar Pia. E Krishna sorti Lallmatie, li enn profeser dan enn lekol ki trouv a Rivière du Rempart. E la, mo ti pou demann Krishna, rakont mwa enpe plis lor ou, ki ou fer vreman apar de prof de lamizik? Alor, avan tou, mo prezant mwa mem. Mwa mem, se Krishna Ponien, abitan de Lallmatie, aze de 28 an. Alor, kouma to'nn dir, e de profesion, mo enn prof de mizik, pli presizeman prof de vokal o kolez de Ramsoondar Prayag SSS. E osi, mo ena mo ti lekip mizikal ki nou abitie perform dan plizier evennman, laniverser, maryaz, mem bann evennman kot nou ena li o nivo nasional, nou la, prezan. Alor, sa se enpe ki e Krishna, ki mo fer, se sa. E Krishna, li bien kontan lamizik, parski lamizik inn vinn so profesion osi, e se so pasion. Depi tipti, li kontan sante. Definitivman. E se enn pasion ki'nn vinn mo profesion. E de bien peti, e de laz de 4 an, ki mo'nn koumans lamizik, kouma nou dir, lamizik ki koumanse, lamizik inosan, ki'nn koumanse a set epok, ansam avek mo ser, biensir, ki nou'nn koumans lamizik ansam, nou'nn grandi ansam avek lamizik, e par laswit, kot nou'nn desid, plito, nou'nn desid pou fer lamizik, nou dir nou bizin aprann lamizik, nou aprann li mintnan pou nou kapav, nou aprann li plis an detay, nou aprann li profesionelman. E par laswit, lerla, mo retrouv mwa pe fer me zetid, e apre, setadir lekol, kot mo koumans mo kour tersier dan lamizik, e mo fini mo kour, e sete enn long parkour, 10 an de kour, 3 an sertifika, 2 an advance, 3 an diplom, 2 an degre. Sete enn long parkour, me sete enn parkour ki ti bien fruitful e ki'nn benefisie mwa boukou. Mo'nn aprann osi ki to ena enn ti lekip ki zot zwe dan bann evennman, maryaz, aniverser, tousa, sa lekip la, kouma finn forme? Alor, nou vinn enn tigit plis an aryer. Alor, mwa, personelman, mo'nn koumans levennmansiel, mo'nn retrouv mwa dan levennmansiel tre, tre, tre to, a laz de 11 an, kot mo retrouv mwa dan levennmansiel, kot ti pe al sante dan maryaz, e mo pa ti pe zis al sante sa lepok la, me mo ti pe al kom helper pou ale pou sarye bafoul, pou nou instale, nou fer preparasion, rant bien to dan bann evennman, set up pou ki tou zafer paret an ord. Lerla par laswit, nou koumans levennman, e sa finn dire pandan enn long laps letan, pratikman 13 an ki mo'nn fer sa, e kot mo ti pe sant dan enn lekip, e lekip sete Melody Beats Karaoke Group, ansam avek mo kouzin, Vinay Ramdoo, avek ki mo'nn aprann les bases du métier. E biensir, sa finn ed mwa boukou, boukou, boukou pou aprann disiplinn sa travay la. Lerla par laswit, e an 2021, kot mo desid, mo dir koumsa, me why not something for me? Mo dir, mo koumans mo ti lekip, e de la, nou koumanse, biensir, avek boukou de difikilte ki nou fer fas, e li pa ti enn semin plat, kouma nou dir, ti ena bann ti ros, tousa, kot nou bizin konbat avek li. Me nou fer avek, nou fer avek, e an 2021, e nou ena, kouma nou dir, nou kapav dir nesans du Sir Mustani Events ki pran form, e la nou koumanse, until now, nou ankor pe konbat, nou ankor la, nou la mizikalman pou Moris, kot nou pe ankor pe deliver. E dan sa ti lekip la, konbien personn ena, hein? E nou ena pa mal de personn, nou ena pa mal de personn, mo ena mwa mem kom santer prinsipal dan lekip, e nou ena pa mal de santez osi ki sant ansam avek nou, pa mal de santer, santez ki sant avek nou. E si bizin donn enn sif exak, mo pena enn sif exak as such, me mo kapav dir nou ena kelke manm ki la regilie avek nou, zot regilie dan lekip, e nou ena santez prinsipal, Vaibhavi Ramarthan, ki ansam avek nou, ki donn enn gro koudme, e osi mo ena Di Devina, mo dir li Di Devina, se enn gran ser pou mwa, e ki la de tan a ot, li donn nou enn koudme. E osi pou nou bann gro evennman, nou ena osi nou lekip sono ki ansam avek nou, le Jack Sound Production. Sa se enn gro lekip, enn gro lekip formidab ki, biensir, zot dan son, zot la, zot fer sono, e laba se enn tout ot gran lekip, pratikman 10 a 15 personn ki travay laba. Alor sa se enpe lekip avek ki nou travay, e se lekip an antie, enn tigit ki mo'nn dekrir. Mintnan, zot repetision, tou sa, kouma pase? Vi ki ou dir mwa ou deza, ou enn prof, ou travay, mo kone li pa evidan, pe sorti travay, pe bizin, kouma dir, rezwenn lekip pou fer bann rehearsal, repetision e tou. Sa, kouma pase? E pou karaoke as such, nou pa zwenn pou rehearsal. Alor, si, meton, nou deside nou ena enn sante a fer, alor, mo pou fini dir bann artis, biensir, ki pou perform ansam avek nou, mo pou dir zot koumsa, be, nou ena sa sante la. Alor, mwa, mo pou aprann mo parti, li pou aprann so parti. Lerla, pou karaoke, les répètes se fait à la maison. Me par kont, kan nou ena bann live band, kan nou pou ena lekip mizisien, kan nou ena pou zwe, lerla definitivman se enn planning davans ki bizin fini fer, kan nou pou fer nou repetision, kan nou pou zwenn, e ki ler nou pou zwenn, parski li pa evidan, parski nou pena zis bann personn ki travay, me osi bann etidian osi parfwa ki form parti lekip. Alor, li inportan nou gagn orer tou bann personn kot nou kapav trouv enn zis balans pou ki nou kapav zwenn, biensir, pou le rehearsal. E kan ou pe dir mwa live band, premie live band, sete kan? Mo sir premie live band, li pa ti fasil, petet ti ena enn tipe trak, pa ti pe tro sir, eski pou resi fer sa bien ou pa, sa kouma ti pase? Definitivman, tou enn premie, li vinn avek so stres, ok? E sa, kelkepar, pou mwa personelman, stres, se kelke soz ki enn artis li bizin ena, parski samem ki fer nou, li like enn driving force. Parski si nou pena ladrenalinn lor stage, si nou pa feel ladrenalinn, alor, kouma nou pou dir, it's not fun on stage, parski konekte avek lodians, sa definitivman, se enn lot ti presion ki nou feel. Me le premie live band, kan nou ti koumanse, le Swell Mustang Events, kan nou koumans pran bann travay live, e la, definitivman, nou ti pe bizin zwenn pou repet, me kan nou rant dan program, li pa parey parfwa, seki nou plan, li pa sa, me nou ti pe bizin adapte e fer avek dapre sitiasion seki nou ena. Ena boukou bann proze ki finn vini apre osi, parski mo'nn aprann ki zot finn ouver enn lekol a Lallmatie pou bann zanfan. Si ti kapav rakont mwa enn tipe plis lor la. Alor, lide plito pou ouvertir de lekol inn vini kan mo'nn rant, setadir mo'nn koumans, mo'nn sanz de profesion plito, kan mo retrouv mwa mintnan dan ledikasion. Avan sa, mo ti pe travay dan le kolektivite lokal e a District Council de Flacq e dan departman de planning. E la, mo bizin dir mo bann kamarad planning ki pe get mwa, sert zot pou get emision la, ki mo bien mank zot e mo bien pans zot. E pou revenir a to kestion, Piyom, alor, lide pou ouver lekol mem inn vini ki kan mo'nn rant lekol, kouma mo'nn dir twa, e la mo retrouv mwa avek enn tigit plis letan apre, parski lekol li fini ver 2h30, e mo retrouv mwa avek enpe plis de tan. Alor mo dir koumsa, be kifer mo pa fer kiksoz adisionel, kot mo kapav kontribie, biensir, pou lasosiete. Me lide prinsipal pou ouver lekol Little Mastani Academy, Music Academy, sete kelkepar kan mo pans, kan mwa mo ti anfan, nou ti ena boukou bann ti program dan landrwa, e par exanp, kan nou pou ena Divali Night dan landrwa, nou pou ena bann zanfan dan landrwa, swa nou ti ena bann betka ki ti enpe partou dan landrwa. Alor mwa, lide sete ki mo kapav regroup enpe bann zanfan, nou regroup bann zanfan, bann zanfan kapav vini, zot aprann lamizik, olie zot depans zot lenerzi dan bann zafer, kouma nou kone zordi, ena boukou de soz, kouma nou kapav dir, negatif parfwa kot bann zanfan fini al adopte, e olie zot pas letan lor telefonn, swa zot pou retrouv zot avek bann fleo ki nou ena. Alor nou dir, kifer zot pa aprann enn art, e se dan sa loptik la, kelkepar, ki mo'nn ouver lekol. E osi, pou nou kapav fer bann zanfan gagn pli boukou platform pou zot kapav perform. Se pa zis kelkepar pou enn music day ki enn zanfan bizin sante ki zot pou vinn devan lafoul. Non, me pou tou evennman, kot nou kapav bizin lamizik, nou bizin kapav fer sa bann zanfan la perform. Se inpe dan sa loptik la ki mo'nn koumans, setadir le Little Mostani Music Academy a Lallmatie. Mintnan, pou ouver lekol a Lallmatie, ti fasil, sa, kouma finn pase, hein? E sirtou pou rod non e tou, bann zelev, kouma sa finn pase? Pa ti fasil, parski enn bann gro problem ki mo'nn gagne, sete lanplasman. Ok, pou mo rod enn ti plas mem pou mo kapav fer sa, ti difisil parski lamizik, pou fer lamizik, alor se vokal, li pou briyan. Alor, se pa tou dimoun ki ti willing kelkepar pou donn mwa enn lokasion. E ena bann plas kot deza ena bann prof ti pe donn leson, alor definitivman, mo ti pou deranz zot, mem si bann zanfan la pe vini pou aprann e tou, me li ti pou, like, disturbing pou bann lezot ti biznes ki ena kote dan lezalantour, ki sa ti enn gro problem. Me nou bizin dir par sans, mo'nn apros, setadir nou ena Arya Samaj de Lallmatie, kot kan mo'nn tap zot laport, and the answer was yes. Ok? E sa ti vreman bien encouraging, e parski sete dernie laport kelkepar ki mo ti pe dir koumsa, ok, si la pa gagne, be ok, nou abandonn sa. Me sete pa sa, bannla inn ouver zot lame, kouma nou dir, zot inn ouver zot lebra, zot inn akeyir sa ti propozision la. E depi sa la, e se enn sikse, sa pe marse, e nou ena pa mal danfan, pratikman enn kinzenn danfan, me selman sa pe run smoothly for the time being. E avek bann zanfan lekol, kouma sa pase? Avek bann peti, mo pe dir la, hein? E bann peti, seki bon avek zot, bann ti zanfan ki vini, zanfan li koumsa, seki ou pou dir li, zot pou learn very quickly. They are quick learners. Alor, mwa, mo have a very good time, mo have fun time avek zot. Sa fer imans plezir, okontrer, mo atann, mo dir koumsa, kan pou samdi pou mo zwenn mo bann zanfan. Ok. E mo dir zot, mo bann zanfan, e bann la si bien konsider mwa. Alor, mo atann, e kan mo pou zwenn zot, e zot aprann tre, tre, tre vit, zot aprann tre vit, e sa fer mwa imans plezir, biensir, pou mo get zot pe grandi, pe grandi artistikman, sa fer imans plezir. E dan klas, kan bann nouvo rantre, bann peti, e kouma sa pase? Eski ena bann zanfan ki zot enn tipe shy, zot pa rod sante, zot onte, zot ena enn ti ezitasion? Kouma ki to fer pou kas sa timidite la? Avan mo reponn sa, li bon ki mo dir twa enn tigit picture ki mo gagne. Kan nou ena bann nouvo sirtou ki vini in between, nou ankor ena parfwa kot ena bann zanfan ki rantre, pe ankor pe join klas. Premie reaksion, se zot pou plore. Zot plore, non, zot pa pou reste, sak lor ledo, pe may mama, pe may papa, pa le kite. Me sa fer mwa rapel enn tigit kouma mwa, kan mo ti anfan, kan mo ti al lekol maternel, e ti pe lager avek profeser, anvi mama, papa mem. Mo trouv sa enn tigit, e mwa, personelman, I have, like, I have a great time, like, looking at them, pou get zot pe plore, mo dir, ok. Pa mesaman, me zot inosan. Bann zanfan, zot inosan. Me si to pou demann mwa kouma mo fer pou kas zot timidite, alor, mwa, personelman, mo pa devan laklas. Zame mo fer klas, kouma dir, mo devan zot. Ok, I have my time when I have to be in front of the class, definitivman, parski bizin ekrir lor tablo e tou. Me trwa kar mo letan pas, mo asiz ansam avek zot. Mo ansam avek zot, nou pe asize, nou pe fer sakenn, nou pou have our little games, mo montre zot an term de ze, nou aprann lamizik atraver bann ti ze, e parfwa nou pou fer bann ti item devan laklas, nou pou fer bann zelev ki shy, pa perform toutswit, me get zot kamarad. Lerla par laswit, nou pou dir zot, be lasemenn prosenn, se twa ki pou bizin vinn dan klas, enn tigit koumsa, e sirtou pou kas zot timidite. Me enn fwa sa ete fe, e alor, se bann zanfan la, se bann la mem pou dir koumsa, kan nou pou retourn klas, e bann la pou anvi vinn klas, zot pa pou anvi rat klas. Me li bien inportan, sirtou lamizik, li bien inportan ki you have to feel at ease, ok? Timidite, nou tou nou ena, mem bann gran, nou ena timidite, me bien inportan, kas sa ti timidite la, e sa se bann zafer ki fini reste avi, sirtou pou enn zanfan, si de ti laz li fini kone, ok, to be in front of a small group of person, nou pa bizin shy, me ok, li pou pran sa mem sa atitid la, sa pou dan li, sa karakter la, li pou devlop li kan li pou vinn enn adilt. E ou pli peti elev, li ki laz li ena? Li ena 3 an. Li ena enn ti garson, enn sel ti garson ki ena 3 an. Sert, li bien antoure avek bann fi, e bann tifi dan nou klas, zot bien kontan li, on and off, li la. E li si parey, li la, li pou kontribie dan klas, e osi li enn ti inspirasion pou nou bann tifi ki la, ki bann la look after him, e osi li fer tre, tre bien, li fer tre bien an klas. Ok. E bann zanfan, eski ou trouve zot kontan lamizik? Bann zanfan, zot kontan lamizik. Si nou pou donn zot bon lamizik de ti laz, e definitivman, zot pou la, zot pou involve avek seki pe montre zot. Definitivman, zot pou involve. Zot kontan lamizik. Si la, to ena enn mesaz pou pase avek to bann zelev ki pe get twa an se moman, ki to anvi dir zot? Mwa, mo pou dir zot, hi bann zanfan, misie bien kontan zot, mo pou retrouv zot sak samdi e nou pou kontigne aprann avek nou bann ti ze, avek nou bann ti mischief, kouma nou abitie fer dan klas, mo retrouv zot dan klas. Tre bien. E mo'nn aprann ki to ena boukou proze ki pe vini a lavenir. Yer to ti ena enn gro travay, enn gro launching ki zot finn fer. Si to ti kapav rakont nou inpe plis lor la? Alor, yer sete enn gran zour, biensir, enn moman ki fer mwa bien fier personelman, parski kan mo ti koumans lamizik, zame mo ti panse ki at some point mo pou gagn, like, mo pou come across such an experience. Alor, yer sete le launching du Sega Billard. Alor, Sega Billard finn et kree a lokazion de Commonwealth Championship de billard 2025 ki pou fer a Moris. Pou la premie fwa, pe fer les Jeux de Commonwealth de billard e sa pe fer a Moris. Alor, mo finn et aprose par la prezidant de Mopool Association, Madam Venisha Jagnarain, kot li'nn apros mwa, li dir mwa koumsa, li'nn explik mwa le proze ki li pe anvi in terms of end product e kifer pe fer sa. Alor, le moman li explik mwa, and mo ti like, "Ok, we are going for it, we'll do it." E fini aksepte, wi, me sete enn gro travay, sete enn long travay, boukou de nwit ki'nn pase, e boukou de nwit kot nou'nn pas boukou letan lor travay, le kote parol, kote lamizik. E la osi, la, mo bizin dir enn gran mersi a mo bon kamarad Isha Ekoila, ki finn la, finn touzour epol mwa e ena so gro kontribision dan fer le kote mizikal e pou sa sante la ne, ok, finn ena so gro lame ladan. E biensir, nou'nn pran kont tou laspe kiltirel, linite e ki nou lidantite ete kom Morisien, pou nou kapav esey inklir li dan nou bann parol. E sante la inn launch yer, sa fer imans plezir. E seki mo'nn aprann, sanson la, li pou zwe dan tou bann pei ki form parti, setadir ki pratik le jeu Commonwealth. Alor, sanson la, li pou zwe dan tou sa bann pei la. E nou pou ena anviron 38 pei ki pou prezan a Moris an Zwiye, kot bann la pou la premie fwa pou fer le jeu de Commonwealth billard, e sa pe fer Moris, se enn gro evennman, e mwa personelman, I feel very proud ki mo'nn sant lasanson tematik de jeu, e kouma mo'nn dir dan morso la, se enn premie ki pou reste, listwar inn fini grave, e evidaman, listwar inn fini grave. E sa sante la, inn pran twa konbien letan pou to prepar so bann parol? Mo panse ena boukou resers ki to'nn bizin fer. Sa inn pran boukou letan? Efektivman, sa inn pran enn letan mons, parski mo ti fini pran laresponsabilite lane dernier, e kot ti pran laresponsabilite, me sa inn pran boukou letan, sirtou pou ekrir, pou rode, pou pofine, e sa inn pran boukou de tan, sirtou le kote parol, e par laswit, mizikalman, mo pa pou dir ki inn pran mwins letan, inn pran egalman otan mem letan, kot nou'nn bizin met latet ansam, travay, gete ki bon, ki pa bon, ki pe fit, ki pa pe fit. Alor, sa inn pran imans, inn pran enn letan mons pou nou kapav vinn avek sa sante, seki nou'nn fer Sega Biyar la. E petet to ti kapav fer enn ti a capella pou nou? Biensir. Mo pou fer le refrain du morceau. Li dir, Moris zordi nou bien fier, rouz, ble, zonn, ver pe akeyir. Bio kouma nou tou dir, se enn mari plezir. Bravo! Mersi boukou. E to ena ankor bann proze ki pe vini pou sa lane la? Ena bann ti sirpriz, e kouma mo dir twa, li sirpriz, alor sa, zot pou bizin stay tuned, biensir, konekte enn tigit avek mwa lor Facebook, lor mo bann plato rezo sosio. Zot konekte enn tigit, sert, li pou vini. Ena bann ti proze personel, biensir, ki pe vini sa lane la. By God's grace, nou gete si kapav fer, me li pe vini. Li pe vini sa lane la, oubien dan le fitir. Alor, ena plin de proze, plin de sirpriz, seki nou, nou pou demann piblik kontign swiv Krishna. E Krishna, si ena bann personn anvi rant an kontak avek twa pou zot bann evennman, fet, tou sa, kouma ki zot fer, hein? Alor, pou zot rant an kontak avek mwa, e alor zot kapav kontakte mwa sur le 5 905 45 48, enn ti mesaz personel, WhatsApp ou mem telefonn mwa. Mo responsive, mo pou retourn ver zot, si zame mo rat zot telefonn oubien rat zot mesaz, mo pou reponn zot, pa kas latet. Oubien zot kapav kontakte mwa lor Facebook, Krishna Keshav Ponien, ou mem zot swiv nou lor nou paz Facebook, @SirMastani Events, ou zot kapav kontakte nou lor nou paz TikTok, Krishna_SirMastani Events, zot kapav kontakte nou. Ou ena enn mesaz pou pase a bann personn ki pe get ou, oubien mem bann zenn ki kontan fer lamizik, me ena enn ti timidite pou zot vinn devan lepiblik, pou sante, pou exprim zot, ki ou ti kapav dir zot? Alor, mo mesaz kelkepar pou bann zenn dozordi, mwa, seki mo ti pou dir zot, e adopte enn instriman de mizik, bien inportan, sa bien souvan mo abitie dir li, bien inportan, nou fer kiksoz ki nou kontan, fer kiksoz ki nou kontan, parski nou pou retrouv nou ladan. Si nou kontan fer kiksoz, definitivman nou pou fer li bien. E pou reponn le kote timidite, tou zafer ki nou koumanse at first, definitivman nou pou timid, nou pou fer fas difikilte, me once larou la koumans tourne, nou pou roul bien, ok? Se zis nou ena pou keep going, keep looking forward, e nou pou arive. Mersi boukou. Nou'nn ariv alafin nou emision. Mersi ki ou finn aksepte nou invitasion. E mwa, mo swet ou boukou de sikse, boukou de boner. Mo espere ki ou reisi dan tou bann proze ki pe vini, sirtou bann sirpriz ki pe vini. E alor, kontign parey, e kontign sirtou avek sa bann peti la, bann ti zelev, kontign, kouma dir, pe montre zot lamizik toultan avek enn sourir, parski mo sir ki zot vreman kontan zot prof de mizik. Definitivman. Mersi a tou zot finn swiv emision Nou Lar, Nou Lamizik. Mo ena enn gran mersi pou fer a lekip video. Se Patrice e Daniel. La, nou'nn ariv alafin nou emision. Mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo emision. पूछे तू कि तुझ में मैं क्या देखता हूँ, जब चारों तरफ आज कितने ही सारे नजारे हैं। जाने ना तू खुद को यूं ना जाने क्यों नजरों से मेरी यहाँ। देखो ना खुद को जरा, देखो ना, देखो ना जुल्फों से, कैसी जुल्फों से तेरी चुभती प्यारी प्यारी सी मुस्कानें हैं। और नजरें झुकी और नजरें उठी, तो मैं क्या ही कहूँ बर्बादी में तेरे होठों को, तेरे होठों को, जिनसे रख दी मेरे प्यारे प्यारे नाम है। और दिल का तेरे, और दिल का तेरे, अब मैं क्या ही कहूँ, क्या बातें हैं। और हाँ, देखो यहाँ, या फिर आई यहाँ जोरों से बरसातें हैं। चाहे जो, चाहे भी बादल तू, चाहे फिर भी तुम्हें क्या पता तुमको। मांगो ना कुछ और जो तुम मेरे हो।